tere , minu nimi on Kristiina Heinmets ja te kuulete ajakirja Eesti Naine podcast , iga naine on lugu . täna on stuudios naine , kes minu esimeste podcast'ide peale saatis mulle sõnumi , ma tahaksin tulla sinu saatesse . siis kuidagi aeg läks edasi , mis ikka juhtus , nüüd on tänaseks juba eetris varsti sa- , saade ja täna ta on siin stuudiosse . me jooksime kokku ühes teatrietenduse , kuidas öelda , tagaruumis ja ma olen väga õnnelik , et ta täna siia saatesse tuleb , sest täna hommikul oli minul selline ekstreemne olukord enda saate algust emalik selline toetus , mõistmine oli see , mida ma hetkel vajasin . aitäh sulle kogu selle toetuse ja asja eest enne selle saate algust . tänaseks ma olen juba maha rahunenud ja suudame seda podcasti saadet uuesti otsast peale teha . tere tulemast , Laine Randjärv tere ja aitäh kutsumast ! sinu elu on ju olnud ju ka mõnes mõttes Ameerika mägelikult , et sa oled elus ju pidanud mitu korda põhimõtteliselt hakkama otsast peale , ennast uuesti leidma ja võib-olla öelda , võib öelda ka , et ka sinul on võib-olla mõnes mõttes ka avalikult natukene haiget tehtud , aga sa oled suutnud sellest tulla pead püsti ja naeratavana välja , et see on tugevus jah , eks peab ütlema tõesti , et on olnud neid Ameerika mägesid üles ja alla ja ma pean ütlema , et minule on võib-olla tõesti avalikkus või siis need inimesed , kes mind ei tunne , on pigem rohkem haiget teinud , kui need , kes mind tunnevad , et ütleme , lähedaste puhul ma ei ole eriti tunda saanud niisugust heitunud olekut , et pigem on toetatud siiski alati sa oled olnud selles mõttes ka Eesti tipp-poliitikas väga pikalt ja ka selles valdkonnas mõnes mõttes , seal on tõusud ja seal on mõõnad ja oskus sellest nagu lahkuda niimoodi vaikselt , rahulikult ja selg sirge , et see on midagi , mida vähesed oskavad , sina suutsid seda teha ? nojah , vaata ikka kõik asjad saavad üks hetk otsa kunagi , nad mm -hmm. algavad , nad algavad teatud ootustega ja kui sa oled saanud need ootused kõik nagu läbi proovida ja täita mm , -hmm. siis on ilmselgelt palju rahulikum ära minna et ma pean ütlema , et ega mul midagi pooleli ei jäänud , kui me räägime poliitikast ja , ja samas ma pean ütlema , et vaatamata nendele niisugustele erinevatele eksessidele , mis on ka juhtunud , ma võtan seda niimoodi , et see on kõik muu nahka paksemaks teinud , see on andnud mulle võimalust paremini hakkama saada ka tegelikult igapäevaelu probleemidega . ja eks need on kõik olnud õppetunnid , et ma ei saa öelda , et see oleks kohe , et ma oleks kohe nii tark olnud . ma olen muidugi haiget saanud ja , ja olen kurvastanud , et miks nii või teisiti on keegi midagi öelnud või minust rääkinud või kirjutanud , eks ole , või ma ei tea , surnud jänese etendus tehtud , eks ole , no teatris aga, e , aga praegu tagantjärgi mõttes ütlen , et need on kõik õppetunnid ja , ja need on aidanud mul jällegi erinevate , võib-olla uute väljakutsetega või , või uute probleemidega nagu hakkama saada . kui sa olid tipp-poliitikas , olid sa ikkagi ema , su lapsed olid väikesed see oli väga keeruline aeg , nii et nagu ma sain aru , siis see , mida sind täna hommikul tuli mulle emana üle elada , on olnud ka osa sinust . ja muidugi on ma , ma , no ütleme niimoodi , et kui ma läksin üldse , ma ei läinud alguses nagu kohe poliitikasse , võib-olla see võib , mis mind nagu kodust ära viis , oli Vanemuise kontserdimaja direktori töö ja , ja see oli niisugune , et üks laps oli kaheksa , teine oli kaksteist ja , ja see ei olnud ka kerge aeg , sest et eks niisugune kasv või ka puberteediga ja kõik , mis seal on tulemas . ja ma olin ülipühendunud kontserdimaja direktor , seal mm. õhtuti pidi olema töö , mõnikord öösiti , eks ole , mingid mm, üritused , sündmused , nädalavahetused . ja ma pean rääkima ühe sellise loo , kus , kujutad ette , ma oma kaheksa aastase lapse unustasin trenni ja ei läinud talle järgi ja , ja , ja see on mu elu kõige hirmsam hetk , kui ma olin aru saanud , et kaks tundi on möödas juba sellest trennist , trenni lõpust ja see oli ülikooli spordihoones , ta käis sulkpallitrennis ja mina siis Vanemuisest ähm, ühel hetkel jooksin ja sain aru , et ma olen lapse jätnud sinna , et ma ei ole talle järgi läinud . ja kujutad ette , ma astun sinna fuajeesse sisse , istub väikene jope seljakott seljas , niisugune tegelane ja ootab ema . vot see on nagu , mul tuleb praegu külmavärin nagu ja , ja niisugune pisar kurku seest . ma olen talle ka nagu rääkinud , et noh , see oli niisugune õppetund . et kuidas sa saad , noh , tööle pühendunud jaa , okei okay, , et sa oled mingi , mingi tippjuht , eks ole . sa unustad lapse trenni , et noh , see on tegelikult üks kõige valusam hetk minul ja seda ei ole mitte kunagi , mitte kunagi rohkem juhtunud ja ma lihtsalt tänasin Jumalat , et tal oli nii palju hoidu et ta istus seal paigal . nii et juhtub , jah , aga üldiselt ma olen kanaema . ma olen tegelikult ka linnavalitsuse istungilt ära jooksnud , kui laps on helistanud ja öelnud , et mingi probleem on , et et õnneks on olnud mõistvad kolleegid , noh , liiga tihti seda ei juhtu , aga noh , emana sa pead ikkagi arvestama jah , sellega , et kui sa oled kas tipp-poliitikas või , või tippjuhtimises , siis äh, ikkagi on nagu mingid nii-öelda nagu looduskutsu või noh , need ema instinktid ja , ja alati ei saa päris mõistusega võtta , lähed ikka muretsed ja teed , kui on nagu lapse pärast vaja . ma mäletan , see enda jaoks oli minu kõige kurvem hetk , mida ma teadsin , mida ma kunagi ei taha , et mu lapsed peaksid üle elama olenemata olukorras , kus mul keskmine laps siis kirjutas jõuluvanale soovi kapi peale , et mida ta siis jõuluvanalt sooviks või tahaks ja siis ta kirjutaks , et ta tahab , et emal oleks rohkem aega see oli see periood , kui ma olin TV3-s tööl , mis siis tähendaski seda , et päevasel ajal , kui ma tegin montaaži ja jooksin oma , kuidas öelda , vanema lapsega , olin tema lasteaias ja õhtul siis , kui tema läks koju , kus siis oleks minul olnud aeg temaga , käisin mina siis televõtetel või samamoodi neid lugusid kirjutamas TV3-s , nii et ta nägi mind suht vähe , nii et see on üks otsuseid , mida ma olen oma elus teinud , et kui ma olen ema , siis ma olen ema ja päriselt olemise kohal . tegelikult see on väga huvitav teema , et ma här hakkab kolmkümmend kuus saama ja oi, ja teine oi. hakkab kolmkümmend kaks saama , et nad on juba päris suured ja vanemal tütrel , no omalgi lapsed on üksteist ja üheksa aasta vanused , on minu lapselapsed , nii et , et selles mõttes juba järgmine põlv ja nad on ka juba suured ja mõistlikud tegelased . et kui ma olen küsinud , et , et kas ma olen olnud halb ema , et mind on nii vähe olnud siis tegelikult nad ütlevad niimoodi , et ma olen lasknud neil kasvada , ma olen lasknud neil olla , neil on olnud küllaltki vaba , et , et ma olen muidugi neid kasvatanud ja väärtused ja kõik niisugused asjad annad edasi inimestele , oma lastele , järeltulijatele , aga ma ei ole nagu istunud neil kukil ja eriti veel sellest ajast , kui ma kaks tuhat seitse , eks ole , olin sunnitud Tallinnasse mm -hmm. minema , minu arust ma olin ikkagi nii neli päeva olin Tallinnas ja kolm päeva Tartus , sõitsin iga nädal ja neil oli küllaltki palju vabadust , et ja nad on täna tänulikud selle eest , sellepärast et see kasvatas ka iseseisvust ja hakkamasaamist , nii et ega siin ei saa öelda , et ainult äh, nagu üks külg või noh , nagu ühekülgselt seda asja vaadata , et siin tuleb vaadata neid plusse-miinuseid mõlemalt poolt ja ja võib-olla need lapsed , kes on nagu kogu aeg noh , ütleme olnud hästi turvaliselt ja iga sekund on saadud nii-öelda ema kätte ja , ja ei ole pidanud ise otsuseid vastu võtma , mõnikord , eks ole , see vastuotsa võtmine kõik , et , et võib-olla temal on jälle elus keerulisem hakkama saada , kui nendel , kellel on iseseisvust rohkem olnud , nii et siin ei saa äh, väga ühekülgselt seda asja vaadata . sa ütlesid nii ägedalt , et sa pole istunud oma laste kukil , see tähendab ka meeletut usaldust ju emana oma laste suhtes , et sa usaldad neid nende otsustes . jaa , absoluutselt . ja noh , tegelikult on nii , et me keegi ei saa elada ära teise elu , me võime anda mm -hmm. soovitusi ja noh , mida rohkem sa noh , nii-öelda mida jõulisemalt sa soovitad , seda rohkem lapsed ütlevad , et ma tahan oma jäljed siia maailma jätta mis on ka tõde , sest mul on endal see kogemus , et ma mäletan ka pubekana , kui ma ütlesin , et , et ma tahan ise oma vead teha . küsimus on lihtsalt selles , et, et missugune hind on nendel vigadel , et mm -hmm. noh , et et , et kus on see piir , et ühelt poolt tasub ta teha vigu muidugi ja nendest õppida ja kui sa siis õpid nendest ja kui sa neid vigu kordama hakkad , vot siis on nagu jama aga parem on see viga siis ära proovida oma nahal , kui sa ei usu , on mingi eluperiood , kui sa ei usu mitte kedagi , sa ei usu kedagi , mis sulle ütlevad , vanemad , inimesed , midagi , emad-vanaemad , keegi kedagi ei usu . ma tahan ise , ise , ise ja noh , siis annaks Jumal , et , et need õppetunnid on kasuks , mis tulevad milline oli sinu lapsepõlv , kui sa räägid nendest väärtustest , mida sa tahtsid emana kaasa anda , aga mis on need väärtused , mida sina said oma kodust kaasa ja milline oli sinu lapsepõlv ? no mina pean ütlema , et minu ema oli hästi pühendunud minuga , et ta töötas pool päeva tuli ko- , ma tulin koju , mul oli soe söök , ühesõnaga kõik ta võtsi mul töö koju , nägin , ta oli hästi-hästi hoolitsev ja , ja ta käis minuga , ma tegin balletti , ma käisin trennis nii-öelda , käis balletitrennis , lasteringid , kõik , et võimaldas ost- , osteti klaver koju , et ma saaks areneda käia muusikakoolis , nii et ma olen tegelikult olnud väga-väga hoitud , väga hoitud , jah . ja, ja noh , ütleme niimoodi , et mingil hetkel oli mul ka päris palju vabadust , et kuna minu vanemad töötasid kaks aastat välismaal ja mina olin ise nagu nii-öelda Eestis , Tartus , siis see oli raske aeg , ma olin pubekas , ma olingi mingi kaksteist , kolmteist ja neliteist niisuguses vanuses . ja midagi ei olnud teha , telefoni ei olnud toona seitsmekümnendate aastate keskel , mobiiltelefoni ei olnud , kirjad tulid kaks ku- , nädalat , näiteks kui kiri saadeti , kui midagi juhtus , keegi kirjutas , et ma ei tea , Laine pani koolist popi onju , siis see info jõudis emani kaks nädalat hiljem . mõni ema sõbrannadest siin noh , nagu mingi andis vahepeal aru , et , et kuidas ma siin käitun . nii et noh , tegelikult ma arvan , et see oli mulle väga hea eluperiood , mul käitumine rahuldav , ei olnud eeskujulik , aga tunnistusel olid ikkagi kõik viied , nii et et käitumise osas oli jah , mul koolis probleeme mis ah. olid need probleemid siis , mis sul koolis oli , et kas sa olid siis ulakas tüdruk ? või sul olid lihtsalt teatud asjad , et sa tahtsid oma väärtustes seista ja tollel hetkel , kui sa julgesid oma arvamust avaldada , oligi su käitumine rahuldav ? just , just täpselt , see vastabki tõele , et , et ma arvasin liiga palju , ma võitlesin seal mingite klassivendade eest , keda taheti koolist välja visata , ma käisin seal direktori juures õiendamas , et et ei tohi välja visata ja noh , ma mäletan , et üks eesti keele õpetaja ütles mulle ükskord niimoodi , no kuule , Laine , sinust saab mingisugune advokaat ükskord , et küll sina noh , nagu räägid räägid kõik surnuks , et , et ma olin jah sihuke ka võitleja . kui sa mõtled oma kooliajale tagasi , et see oli kindlasti hoopis teine aeg , kui on see aeg , kus olid , käisid koolis sinu lapsed ja nüüd lapselapsed on ju täiesti kolmas ühiskonnakord . täiesti erinev , jah noh , tegelikult eks me olime ju ka väga reeglites kinni , meil Ea. oli see oma nii-öelda kuppel peal siin selle Nõukogude annektsiooni periood viiskümmend aastat , et noh , mina läksin kooli seitsmekümne esimesel aastal ja ja koolitee oli siis kaheksakümne kolmanda aastani , kuni ma siis läksin kõrgkooli , nii et noh , see oli niisugune aeg , et huvitav lugu . tundus , et noh , nagu oligi stagnatsioon , et kunagi midagi ei muutu loomulikult me kõik teadsime , neljakümne kiri oli , eks ole , olid siin noorterahutused , keegi sai Tallinnas vaadata Soome televisiooni , nägi , mis tegelikult toimub , mina tartlasena , noh , meil seda privileegi Lõuna-Eestis ei olnud , aga ikka mingid sõbrad olid , kes rääkisid , tulime Tallinnasse külla , vaatasime Soome , ma ei tea , filme ja igast niisuguseid asju . ja , ja ikkagi see niisugune vabaduse ihalus oli nagu kogu aeg , et tuli hõõgus tuha alla . aga , aga meil oli nagu väga tore tegelikult , ega seltskond , meil oli aega , ma ei taha midagi nagu nostalgitseda , et oi , et nüüd on arvutid ja kõik istuvad arvutis , aga , aga see , et inimestega suheldi rohkem omavahel , et see oli nagu , no mängisime õues , eks ole , joonistasime seal , ma ei tea , majad liiva peale ja , ja käisime üksteisel külas ja keksud ja , ja luurekad ja , ja maal olemised , ma ei tea , kartuli- ja kivikorjamised ja kurkide hoolitsemised , niisugused töö- ja puhkelaagrid , ja see ei olnud nagu mingi kaks nädalat , et nagu praegu on mingi õpilasmalev on ju , siis kõik on tohutult järjekorras ja ja siis , kes on siis õnnelik , saab kaheks nädalaks , et me olime ikka suved otsa kuskil . selles mõttes oli , oli tore , et , et noh , ideoloogia surus , eks , aga see elu oli teistsugune , noh , minu laste puhul noh , mobiiltelefonid tulid ikkagi , ikkagi hiljem , nad olid ikkagi juba suuremad ja , ja noh , mida ei olnud , ei olnud autot , on ju , lihtsalt ei olnud nii lihtne liikuda , trenni pidid viima lapse nii-öelda käekõrval , aga kõik need trennid olid ka ikkagi kooli lähedal või kuskil niimoodi kodu lähedal , et sättisid oma elu selliselt ja rongiga pidi maal käima ja , koos laste ja kärude ja kõikide värkidega , me elasime neljandal korrusel , mul ei olnud kokkupandavat käru , et laps oli ikkagi nagu rõdul , magas on ju vankris , kui ta noh , oli päris väike ja nii et noh , aga kõik on saanud elatud ja , ja suureks kasvatatud ja ega siis ma ei olnud ainuke selline , kindlasti ajast oli selline ? ajast , aeg oli selline ja , ja me ei osanud midagi paremat tahtagi , et ja , ja siis , kui tuli , ma olen väga õnnelikul ajal selles mõttes ikkagi elanud , et see noh , täna on näiteks , eks ole , leinapäev just , kui me siin lindistame seda saadet ja ja need vabaduse teemad ja küüditamise teemad ja , ja need olid ju kõik , kõik väga üleval ja , ja meil ikkagi õnnestus see laulev revolutsioon , need emotsioonid seal lauluväljakul , need öölaulupeod , need muinsuskaitse , need kõik marssimised ja , ja , ja sinimustvalged lipud , mis välja tulid ja see , see vabanemine , taasiseseisvumine , et noh , ma olen olnud nii-öelda noore inimesena kogu selle asja sees ja see tundus täiesti uskumatu . sa olid tartlasena ja läksid õppima Tartu Ülikooli . ei läinud ahah , kuidagi siis ma vaatasin valesti või kuidagi mõistsin valesti . Tartu et... Ülikooli ma läksin alles doktorantuuri , aga jah. ma läksin Tallinna Konservatooriumisse . sa õppisid ju koolijuhtimist . ma tulin ikkagi kaheksakümne kolmandal aastal , tulin Tartust ära ja siis õppisin , paar aastat ma õppisin statsionaaris siis ma läksin juba mehele , väga varakult mindi mehele vanasti . kasvõi kaks oli viimane taks . jaa , täpselt , mul oligi see hirm , et järsku jääb varatüdrukuks . ja , ja siis õppisin , lõpetasin kaugõppes . toona oli niisugune võimalus , aga noh , muidugi iga nädal käib , tuli ikkagi Tallinnas käia , sest et ütleme , see eriala õppimine , klaver ja , ja dirigeerimine , see kõik , et seda ei saanud teha ainult üks kord kuus või kuidagi kord , kord semestris , et ma ikka iga nädal käisin koolis , aga et jah , õppisin ja läksin tööle , samal ajal läksin juba Elleri muusikakooli , läksin samal ajal tööle . kui sa mäletad tolle aja ajastut , sa rääkisid , sa esimesed laulud ja Vabadus ja sina koorijuhina . mis oli tunne , kui sa seisad koorijuhina ja sa laulad teistmoodi laule ? see on meeletult vinge tunne . kaheksakümne kaheksandal aastal veel päris vabadust nagu käes ei olnud , aga mm -hmm. oli Kaudamuse laulupidu Vilniuses . ja sa on... oled seal ees ja need isamaalised laulud , mis on olnud no, yes, keelatud ja vabaduse tõde ja . lippud olid keelatud ja, ja, olid keelatud ja mm -hmm. kõik oli keelatud ja siis oli seal , et kuidasmoodi kõik need lipud Eesti , Läti , Leedu õmmeldi ühikates öösel . nais , noh , tüdrukud siis õmblesid , ma ütlen , eestlased tulid juba oma lippudega , aga Läti ja Leedu lippe õmmeldi ühikas , nii et , et see noh , see on , see on nagu meeletult võimas ja , ja ma olen nii tänulik , et , et ma olen saanud seda , seda elamust . ja seda kogeda täielikult noore inimesena ja olla seal koori ees , et see on midagi , mis ei kordu ju . jah , tegelikult see kordub , ma pean ütlema , et see, see, see tunne siis? ei lähe ära , vaat sest iga kord , näiteks hiljem on peetud ka neid laulupidusid mm , -hmm. siin oli kaks tuhat kaheksa , kaks tuhat kolmteist näiteks need öölaulupeod , mis ja, on siis seotud yeah. selle mälestusega . ja , ja see tunne tuleb iga kord tagasi ja iga kord , kui kõlab , ma ei tea , koit või kõlab mm -hmm. mingi mesipuu või kõlavad sellised lood siis see tunne tuleb kõik tagasi . mu isamaa on minu arm , igavene selline lugu , mis , mis alati nii-öelda pisarad kurku toob , nii et , et see , see ei lähe ära , see tunne kui sa läksid poliitikasse ja see oli ka mõnes mõttes ju õnnestumine naisena , sest tollel ajal naisi ei olnud palju poliitikas ja polnud palju naisi , kes nagu arvaksid midagi ja julgeksid nende meeste kõrval öelda , et öelda , et aga minu arvamus on sama oluline kui sinu oma , et noh , see oli tollel ajal ikkagi vastu seina jooksmine naisena . mina ei ole seda tunda saanud , tead , mul on vedanud , et ma olin juba varemuse kontserdimajas , ma olin , eks ole , direktor mm , nüüd -hmm. ma olen juhtiv , juhtivtöötaja , meil oli palju mehi tööl ja meil noh , Aivar Mäe oli minu kolleeg , eks ju , kes minu kutsuski sinna Vanemuisesse ja ei olnud mul kunagi sellist tunnet , et ma pean hakkama midagi võitlema või , või , või eraldi nagu lihtsalt oli nii-öelda minu kui eksperdi või spetsialisti arvamus . kui ma läksin linnavalitsusse tööle , kuhu mind kutsus Andrus Ansip , siis seal oli väga jõuline meeskond ja , ja ma ka hiljem linnapeana töötasin koos meestega ja mul ei olnud kunagi sellist tunnet , mind nurka surutakse või et , et minu arvamust ei ar , ei arvestata . pean ütlema , et Tallinnasse kultuuriministriks tulles oli keerulisem natukene , sest Miks? et ma pean jälle seda Tartu-Tallinna juttu rääkima , et , et ikkagi see , kuidagi see kultuurivahe oli erinev aga noh , ma harjusin sellega ära , et ega siis . mis mõttes on kultuurivahe erilisem , et ma tean , et ma olen ise ka rääkinud , et Tartu ja Tallinn on väga erinevad , Pärnu , iga ta... Eestimaa piirkond on väga erinev , aga mis on nagu sinu arvamusega , mis on siis selle Tallinna ja Tartu fenomeni no, eri , erisus ? huvitav oli see , et tegelikult tallinlased ei võtnud äh, nagu alguses vastu või kuidagi , ütleme , ma ei tea , võib-olla see oli ka minu niisugune , ma olin niisugune võitleja , eks ole , ma alati võitlesin Tartu õiguste eest , et , et suur teine linn ja , ja noh , et peaga linn ja et üks on pealinn ja teine on peaga ja , ja ka selline , sellised küsimused tulid , no kuule , sa tuled sealt maalt , et ei tea , kas oskad riietuda üldse siin linnas . ajakirjanikud esitasid selliseid küsimusi Asalt. ja et artiklid on kindlasti kuskilt leitavad . ja noh , see tegi haiget ju . see noh , tegi mulle nalja ausalt öeldes , mis mõttes , et ma olin oma meelest ikka väga moodne . ja et... sa oled väga moodne , alati olen võinud tunnistada ja sa alati paistsid välja , sa osalesid ka moeshowd- , sa teadsid täpselt , kuidas sättida asju . ja et, et... et noh , et see oligi nagu stereotüüp niisugune mm. , et noh , me elame hästi palju stereotüüpides , et aga ma pean ütlema , et noh , ma ei ma ei ole , ma ei ole feminist , tegelikult ütlen selle kohe ära , aga ma olen Kai Realoga nõus , kes on ka maininud , et ega naisjuhtidel nüüd liiga lihtne ei ole , et on selliseid , kellel on eriti raske , on selliseid , kes saavad lihtsalt hakkama ja , ja lepivad olukorraga , on selliseid , kellel läheb väga hästi . nii et äh, ma arvan , et täpselt samasugused asjad on ka meeste puhul . aga miskil põhjusel seda ei analüüsita , ega väga nõrku mehi on ja kes äh, kuskil nurgas kössitavad ja , ja on väga tugevaid jõulisi nii-öelda mehi , kes väga hästi juhivad , saavad muutuste juhtimisega hakkama , on väga palju selliseid mehi , kes äh, Ne tunnevad , et nad ei saa hakkama ja lähevad ka ära , nii et tegelikult on mõlemate nii-öelda sugude puhul neid selliseid erinevaid probleeme , aga ühtedest räägitakse rohkem lihtsalt . stereotüüpe tegelikult ei kehti , et see on ikkagi inimesekeskne , pigem see ühiskonna arvamus , et naine on naine ja mees on mees , et see on ikkagi pigem inimese isikuomadused . noh , see on jah, ja , loodus on niimoodi seda asja pannud ja ütleme , et eks see naiste õigustest võitlemine on ju üle saja aasta olnud ja , ja ütleme nii , et kui mina , mina olen täna teksadega , sa oled ka teksadega , eks ole , et et noh , sada aastat tagasi oli see mõeldamatu ja mingid asjad muutuvad , nii et tead , üldiselt ma olen kuidagi , võib-olla see tuleb panusega , aga et ma olen niisuguste võitluste suhtes nagu maha rahunenud . aga mis , mis , mille eest ma võitlen või , või mis mind ikkagi jätkuvalt ärritab , on lollus , nii et noh , ütleme niimoodi , et , et mingid asjad on , sa saad hakkama oma eluga ja aga , aga lihtsalt , kui sa vaatad nagu kõrvalt , et kui palju on küündimatust , kui palju on diletantlust , kui palju on populismi ja , ja lihtsalt lauslollust , noh , vot sellega on keeruline võidelda . sa räägid nagu nii ägedalt , ütled neid sõnu nagu välja , et mis on need sõnad , mida sinu ema sulle kaasa andis , et selleks , et sa naisena julgeksid välja öelda sõnu või seista oma õiguste eest see oli ikka , pidi olema äge ema , nagu sa ütlesid , su ema oli alati sinu jaoks olemas , aga mis on need sõnad , mida sa mäletad , mida su ema sulle nõnda , nõndanimetatud pähe raius ? tead , väga hea küsimus on see sul , mitte keegi pole seda mu käest küsinud , aga mul on kohe vastus olemas . mul on kaks väga jõulist sellist väärtust . üks oli see , et kõige hullem asi , mida üks inimene saab teisel teha , on reetmine . Mm -hmm. rääkis sellest , et ja see , ja ma ei reeda inimesi ja see on tõesti mul nagu , nagu sisse juurdu- see , et kui isegi , kui mind reedetakse ja mõnikord nagu ema küsib , et nagu ka , et miks sa , noh , miks sa siis midagi ei ütle või miks sa nagu ei võitle või ei paljasta seda olukorda , et kuidas see tegelikult on , ma ei ole reetja , vaata , et ma siis , ise oled õpetanud mind , et , et olenemata sellest , et küll , kuidas ma ütlen , küll kõiksus paneb asja paika ja teine ülioluline äh, mõiste või , või selline väärtus on tahtejõulisus . ja eh, kuidas ta mulle seda seletas , et noh , ma ei tea , tolmu pidin pühkima , ma ei tea , kolm korda nädalas ja ma ei tahtnud , siis ta ütleb , et jaa , sa ei taha ja sa teed ja sa kasvatad oma tahtejõudu . et ühesõnaga , et , et saada üle nagu raskusest või et ma ei viitsi , ma ei taha , ma ei oska , nii kaua pussid , kuni saad hakkama , nii et noh , püsivus viib sihile , eks ole , ja , ja tahtejõud , et need on niisugused asjad , mis mul on , on ema poolt kaasas ja mm, isa on mul väga oluline ka minu elus ja õpetuses , isa on kohutavalt kannatlik . <laughs> et , et see , kui , kuidas ta noh , võib mingisugust asja väga kaua ja põhjalikult kas siis viimistleda või kirjutada või , või mõelda või , või viia nii-öelda detailideni või , või kuidas ta nagu mingit asja uurib ja täpsustab , et ta on ülikannatlik ja rahulik , nii et , et see on , mul on nagu väga hea komplekt . on , sest kannatlikkus on see , mida me naistena vajame väga paljudes oma eluetappides , olles väikese lapsega kodus , alustades nii mõnigi kord otsast peale oma elu pärast uute valikute tegemist . ka sinus on olnud neid raskeid perioode , just ka see , et sa oled ju väga pikalt ikkagi selles mõttes abielus , seal on üks elu ja siis see lõigatakse lahti ja isegi sellel hetkel , kui sa lahutad , sa mõistad , et ja nüüd tuleb kõik uus , aga see võtab aega see võtab ju tegelikult meeletult aega , sest sa hakkad otsast peale kõiki neid asju ülesse seadma , mõtestama , kuidas seda või teistmoodi , sest kui sa abiellud , sa lööd ju oma elu , et sul on kalju kõrval . ja olenemata , mis on , see on kokkulepe . kokkulepe on püha , nagu sa ütlesid , ei reedeta . ja kui see reetmine ja kokkulepe on murtud , siis sa oled ju tegelikult tühju sees , et kuidas edasi . jah , mul on kuidagimoodi , see saatus on mulle appi tulnud , et sellistel hetkedel mul muutus ka nii-öelda elukoht , eks ole , et ma nii-öelda kolisin mm -hmm. Tartust Tallinnasse ja . sa oled väga palju kaasa . ja see , see aitas ja et sul on nagu järsku noh , keskkonnamuutus mm , -hmm. sul on ülesannete muutus , noh , lapsed olid siiski küllaltki suured juba selles mõttes said iseseisvalt hakkama , et ähm, muidugi , muidugi ka tekib selline tühjus või , või , või see segadus , ütleme , et mis siis nüüd ja kuidas nüüd edasi , aga noh , ütleme , et elu lähebki edasi ja , ja noh , siis tulebki vaadata , et mis need , mis need plussid on , eks ole , noh , seda võib võtta ka , et noh , tekib vabadus . <laughs> tekib teatud vabadus , eks ju . ja , ja noh , see ongi nii , et kustpoolt asjale peale vaadata , et , et noh , mul praeguses ähm, elus on mul äh, , ma , ma tegutsen coach'ina , eks ole , personaalse arengu treener , tegelen äh, siis äh, inimeste just nimelt valikute ja , ja variantidega , andes neile neid valikuid läbi küsimusteks . et coach ei ole see , kes nagu kellelegi midagi ütleb , et tee nüüd nii või teisiti . ja , ja kui ma näiteks iseenda coach oleks või , või peaksin olema , et , et mida ma siis küsiksin enda käest , et noh , et , et mis siis veel , mis on veel selles või teises asjas , ma ei tea , kas head või millised on võimalused , et toona muidugi mul ei olnud coach'i ja ma ei teadnud ise ka sellest midagi . aga mul oli ka häid sõpru , kes mind kuulasid ja tegelikult inimesel on hästi oluline sellistel murdepunktidel , et ta ei jääks üksi , et ta jääks üksi oma mõtetega , et võib-olla ta ei tahagi nõu saada . võib-olla ta tahab lihtsalt , et teda ära kuulatakse . ja noh , tegelikult praeguseks ma pean ütlema , et ju kõik asjad on , on korrastunud , on maha rahunenud , me saame kõik normaalselt läbi , suhtleme , lapsed saavad kõigiga läbi ja , ja kõik saavad läbi ka uute elukaaslastega , nii et noh , tõesti see ma ei oleks uskunud mingi paarkümmend aastat tagasi , et , et , et see nii rahulikuks võib minna või muutuda , aga see kärgperede teema on , on kuidagi , noh , kuhu sa ka ei läheks vaatad , et inimesed on kõik , kõik kuidagi meie suur perekond . tasakaal ? on ju selles mõttes selle sõna kokku võtta , et mis olid sinu jaoks need esimesed tasakaaluteemad , mis olid hästi vajalikud , et et kui sa hakkad oma seda , kuidas öelda , sisemist , sisemust uuesti paika panema , mis on see sinu kalju sees , sest mis olid need mõtted ja asjad sul siis ? tead , kui huvitav on see , et ma ei ole niimoodi üldse mõelnud , aga praegust kui sa niimoodi küsid , siis mul on üks selline tala või nagu mingi raamistik no, , mis, mis mind on alati hoidnud ja tead , mis see on või ? see on minu koor . see ah. on minu koorijuhi töö , sest vaata , sa oled nagu õpetaja , eks ole , või sa oled nagu näitleja . et ükskõik , mis sul on , ma ei tea , piha valutab , midagi sul on pahasti , tuju on halb , sa pead lavale ikkagi minema tähendab , publik on pileti ostnud ja nad ei küsi , et noh , mis sul on , on ju , sa pead ikkagi mängima seal võib-olla mingit koomilist rolli või , või midagi traagilist ja te elate ise selle veel uuesti läbi . ja koorijuht kes läheb koori ette , kaks korda nädalas oli , ütleme vanasti see niisugune stabiilne kooriproov ja nädalavahetusel laululaagrid , siis veel kontsertreisid , sa vastutad selle tulemuse eest , et sa ei lase nii-öelda lava peale mingeid seltskonda inimesi , kes ei oska esitada mingit lugu , mis peaks publikule rõõmu tooma , eks ole . ja teiseks sa käid proovis , nad on tulnud , nad on väsinud , nad on , keegi on üliõpilased , ma ei tea , ettevõtjad , töötajad ja nad tulevad tegelikult kooriproovi saama äh, naudingut ja , ja lõbu . ja siis vaata koorijuht ei saa tulla mingi oma mingi mure või probleemiga hakata seal seda eksponeerima . et koorijuht on see , kes innustab ja toob need inimesed sellest argielust välja pigem sellisesse nagu meelelahutusse muidugi nõudes ja tahtes , noh , kui sa teed , on ju , siis keerulisi lugusid . nii et tegelikult mind on alati aidanud minu koor . ma olen kaheksakümne üheksandal aastal , tegin oma koori . nüüd ta nii aktiivselt ei tegutse , kolmkümmend aastat , kui see laulupidu ära oli , kaks mm tuhat -hmm. üheksateist , eks ole , see koroonaaeg ja yeah. kõik . aga noh , mul on Tallinnas on kaks tuhat viisteist , tegin ühe meeskoori ja see tegutseb aktiivselt ja kord väga, nädalas . ja noh , ütleme , et enne seda , ütleme , esimesed kooriga tööd olid mul ikkagi juba kaheksakümne kolmandal aastal , nii et ma ei tahagi öelda , aga järgmine aasta saab nelikümmend aastat kooride ees seismast <laughs> . palju , palju , palju õnne . väga äge . me kõik vajame ellu mingeid konkreetseid detaile ja asja ja kui me siin hetk tagasi saate alguses ka rääkisime mingisugustest asjadest , sest mina tean terve elu , mida tantsisin . ma tegin lihtsalt uh. mõistlustantsu ja olenemata , mis oli , pidin ma alati minema tantsupõrandale naeratama just , vot näed , täpselt sama asi . ehk minu jaoks ongi see , et mis iganes , kui mu elus ei toimu , siis minu elu on tants ja ma alati naerdan selle peale sest see on täpselt see , kuidas ma nüüd vaatan , kas sellele perioodile , kus ma veedan seal hommikus õhtuni tantsuruumides , kus mul on jalad plasterdatud ja võib-olla valuvõigistid sees , sest kolmkümmend üheksa kraadi on palavik , aga võistlus on tulemas , siis see tähendabki seda , et kas sa näitad seda raskuspõrandal või sa näitad see , mille jaoks sa oled oma elus tööd teinud ? sada protsenti nõus , väga õige , väga õige võrdlus . et naistena ongi oluline see , kuidas öelda , seada esikohale . Need detailid , mis on meile olulised , siis on see on vastab tõele . kui sa anad, mõtled oma laste peale , et nad on sul täna nagu juba suured , need tüdrukud , et sa oled ka rääkinud , kuidas sul oli see emaks olemise neid raskuseid , mis oli tolle ajastu üks osa , et mis on need detailid ja väärtused alati , mida sa tahtsid neile alati edasi anda ja kas sa võid öelda , et nad on neid kuulda võtnud , et võid sa olla uhke oma tütarde üle ? oi , absoluutselt , ma olen nii uhke , et ma ei mahu tuppa ära . aitäh , et sa seda ütled , sest see on ju meie iga ema unistus , et me saaksime olema oma lasteaeda uhked . jaa , absoluutselt , no ma, ma olen sellepärast uhke , et , et nad on targad naised , nad on targad noored naised ja nad on äh, töökad nad on edasipürgivad ja , ja nad on siis tegutsevad . ja noh , vanem tütar , kellel on ka pere nii-öelda ja lapsed , et seal on ka pidanud igasuguseid elulisi noh , teemasid üle elama , et ja kõigega on hakkama saadud ja edasi liigutud , et õnneks on noh , nagu ka niisugune toetav ümbruskond igalt pidi . nii et tegelikult ma olen väga-väga uhke oma laste üle ja , ja vaatan õnnelikult , kuidasmoodi nad oma valikuid teevad siin elus ja mul on üks väga hea sõbranna , kes palju aastaid tagasi , kui , kui võib-olla lapsed olid rohkem nagu tee lahkmel , võib-olla see oli seal gümnaasiumi lõpus kuskil , natuke püüdsin muretseda , et noh , et oi , kuhu nad nüüd lähevad ja mida nad hakkavad tegema ja kuidas , et siis ta ütles väga hästi , ta ütles oma lapse järgi , tal on mõni aasta vanem tütar , ütles , et, et , et ma ei ole kunagi oma tütre eest mingeid otsuseid teinud , sest temal on tarvis tema elu elada ja , ja see on olnud mulle nagu ka üks , üks väga niisugune hea õppetund või , või selline põhimõte ja ma ei ole surunud ega kunagi suunanud , et ma ei tea , õppige seda või toda , on ju , et ikkagi nad on teinud oma valikud ise ja ja ma ei ole sundinud kunagi , et minge muusika jälgedes või et näed , et tulge minu jälgedes või et nad on mõlemad sellise majanduse ja , ja , ja pigem niisuguste ratsionaalsete erialade esindajad ja saanud siis Tartu Ülikoolist väga hea hariduse ja , ja läinud oma teed , nii et see on ka et... emalik tarkus ju , et osata seista oma lapse kõrval , kui ta sind vajab ja osata , kuidas öelda , eemalduda lapsest , kui sa näed , et ka see on vajalik . absoluutselt , see on , ma ütlen , see on tegelikult kulla , kuldsed sõnad , et , et olla siis olemas , kui sind kutsutakse ja noh , tõesti , et mitte , mitte siis elada seljas , kui , kui seda tarvis ei ole . kas ta on raske teinekord emana teha , sest tahaks ju hüpata ja aidata ? nojah , aga ikkagi tuleb siis ennast meenutada , et kuidas endale meeldiks , et vaata , tee teisele seda , mida sa tahad , et sulle tehakse . väga õiged sõnad , need on see , mida minu ema minul alati sisendas sa tegeled täna sellise coaching uga ja kindlasti kõik need , kuidas öelda , detailid või asjad , mida sa siis , kuidas öelda , küsimusi esitades või inimesi nagu juhendad , tulevad su enda elus , sest sa oled ikkagi julgenud elada , sa oled teinud väga raskeid selles mõttes otsuseid ja ka väga võib-olla erilistes olukordades olnud , kuhu võib-olla tavainimene , kes on ühes ettevõttes töötanud , oma siis pärast ülikooli lõpetamist , kuni tänase päevani ei ole võib-olla kogenud ka need reisid ja asjad , et seda coaching ut tehes , mida sa oled avastanud , et mis on sinus võib-olla sellist teistmoodi , mis , mida ei ole võib-olla teistes coach ides . sest sinu elukogemus on , ei ole võrreldav väga paljude teiste inimestega , sest sa oled julgenud rohkem teha ja oled riskinud ja julged täna saates tunnistada , et sa unustasid oma kaheksa aastase lapse trenni . aga see on see , mis jääb sulle südamesse ja mida sa aeg-ajalt mõtled , et sa seda rohkem kogeda ei taha . ja ei , see on , see on küll kindel . vot tegelikult on ennast väga keeruline võrrelda teiste coach idega , et noh , ma saan rääkida endast või oma nagu sellistest põhimõtetest , kuidas mina et... olen muutunud . et ähm, esiteks ma olen tänu coaching ule olles ise coachee , ühesõnaga , kui minuga läksin esimest korda ise coaching usse mm , -hmm. siis äh, ma kohe ei saa ütlemata jätta selle inimese nime , oli Merle Viirmaa , kes mm , -hmm. kes minu niisugune esimene kogemus oli , kuidas tema suutis ühe näidis- coaching uga , mis oli alles nii-öelda nagu , nagu seal grupis , kus me õppisime . ta oli esimese ju , kes hakkas tegelikult Eestis praktiseerima ja kui ta selle , sellest nagu rääkis , siis kõigil oli , et oi , mis asi see on , see oli aastaid tagasi juba . ja noh , me tegelikult vist maaletoojaks saab rääkida , on , on olnud Peep Paaviksoo ja Riina Varts , eks ole , nemad mm hakkasid -hmm. siis EBS-is seal eh, seda , sellega tegelema kaks tuhat neliteist , ma võin eksida , aga , aga , aga mulle tundub , et see on umbes , umbes selline aeg . ja , aga noh , Merle on , on ise mm, nii-öelda ka õppinud sealsamas Peep Aaviksoo käe all ja , ja , ja väga hea superviisor ja coach ja tema suutis minust välja niisuguse minu sellise võib-olla väärtuse või mis , mis mul on oluline välja tuua , et see on vabadus ja tegelikult et see tuli nii jõuliselt välja , et ma sain selles coaching us aru , et minu tee saab edaspidi olla ainult seotud niisuguse tegevusega , kus mul on piisavalt vabadust , et ma olen olnud noh , nii kaua ikkagi mingisuguse niisuguse surutise all või noh , niisuguse kollektiivse mõtlemise , kollektiivse vastutuse sellises keskkonnas , et et , et selline isiklik vabadus nagu ma olen lõvi täht , kui üldse kuidagi uued ju , ju purskus purskus välja , et ma vajan seda vabadust . aga see , mida ma olen väga palju õppinud ja ma pean ütlema , et tegelikult coach'il ei ole mitte oluline alati oma kogemust nii-öelda esikohale seada , ma arvan , et see , see tuleb kasuks , kui sul on erinevad juhtimiskogemust , kõik sõltub ju ka sellest inimesest ja tema teemast mm . -hmm. aga nõu ju coach ei anna ja coach'il on kõige olulisem asi kuulamine ja see , mida ma õppisin , ma ei olnud hea kuulaja , tegelikult ma tagantjärgi ütlen , ma arvasin , et noh , oi , ma olen siin sõbralik ja , ja elan kaasa inimestega ja nii edasi , aga see , mida see coaching õpetas , oli ikkagi rahulikult kuulama ja kuulama ja kuulma , vaata , see on nagu , üks asi , sa kuulad , kuulad , teed nägu , on ju , vaikselt istud ja siis sa , sa pead ära kuulma , et mis sellel inimesel on seal sees veel sellist , mida ta ei räägi . ja vaata , selle peale tuleb esitada küsimusi , nii et tegelikult coaching'u niisugune kvintessents on ära kuulda neid nüansse , mida inimene nii-öelda alusöeldis sihitusvormis välja ei ütle ja , ja tegelikult sealt tuleb see tera ja , ja kõige olulisem on see , et see avastus tuleb inimese enda seest , mida ta tegelikult tegema peab . seda ei ütle coach , ma ei ole nii-öelda mentor ja ma ei ole konsultant ja ma ei ole nõuandja ikka ma... väga huvitavaid nimetusi tänapäeval <laughs> . noh , need on eh, tihtilugu , no mentor on see , kes käib kõrval ja õpetab ja annab , jagab oma kogemust ja nii edasi , et nõustaja , nõustaja on see , kes eh, sa tuled küsid nagu eksperdi käest nõu või konsultandi mm -hmm. käest , et et vot selles eluvaldkonnas mm -hmm, või mingisuguses , ma ei tea , aga coach on see , kes kuulab sind ja küsib küsimusi sinust lähtuvalt , et sa ise saaksid vastata , enda sees oled , sest kes teab sind paremini kui sina ise mm . -hmm et ja , ja noh , ütleme , et see vastutus võtta , et ma annan sulle nõu , ma ei tea ju kunagi ühest inimesest , kes tuleb minu juurde coaching usse e, nagu sadat protsenti ja noh , tihtilugu ongi see , et hästi suur usaldus peab olema seal , seal tekib selline konfidentsiaalne selline kokkulepe , need asjad kunagi ei tule avalikkuse ette ja nii edasi , ei , ei , ei , ei see , kes sinu juures käib , ega see , mida ta räägib , eks ole . ja , ja see on turvaline , sellepärast . nii et , et vot niisugused asjad , see on üks väga-väga huvitav aru ja ma eile vaatasin just ühte webinari , ma kuulun rahvusvahelisse siis coach'ide föderatsiooni , ICF-i , korraldatakse selliseid summiteid , selliseid , noh , õnneks tänapäeval on kõik lihtne , tuleb läbi veebi , ja , ja seal on siis tuhandeid ja tuhandeid coach'e üle maailma , kes siis kuulavad erinevaid siis loenguid ja seminare ja eile oligi just üks selline seminar , kus nagu näidati siis coaching'u plahvatuslikku kasvumaailmas , tervikuna need graafikud noh , ikkagi hüppasid püsti , loodis üles , võib-olla see võib ka see koroona teema olla , et ja ka see võimalus , et läbi Zoomi või , või Teamsi või mis iganes on võimalik seda ka teha , et kõige parem on teha nii-öelda seda vis-a-vis , nii-öelda koos vaadata üksteisele otsa , aga , aga on võimalik ka teha läbi , üle neti , nii et kontaktivabalt mitu seanssi on ühel , kuidas öelda , coach imist vajaval inimesel vaja teha või kas see on üks või kaks või on see kindel programm , kuidas see käib , sest nagu sa ütlesid , see on plahvatusega toimuv suundvaldkond , mida me ei teadnud veel kaheksa aastat tagasi jaa , vastab tõele , see on väga individuaalne , muuseas on olnud olukordi , kus ühe korraga inimene , noh , ta tuleb mingi konkreetse teemaga , tal on mingi konkreetne arengukava või plaan nii-öelda iseenda suhtes või , või mingi arenemist , arendamist vajav , ma ei tea , mingi otsus või , või midagi niisugust . aga noh , kolm korda on olnud päris paljudel , aga kuus on tavaliselt , kuus kuni kaheksa ja noh , need on kuuajaste vahedega , nii et kuskil pool, pool aastat , pool kuni kolmveerand aastat ja noh , ja sa oled selle coach'i jaoks või selle inimese jaoks , kliendi jaoks olemas ka vahepealsel ajal , et see ei ole küll nii , et sa ei pühenda talle tunde seal telefonivestlusi , eks ole , aga noh , kui midagi küsida vahepeal või , või tahetakse . aga üldiselt kogemus on mul selline , et et inimesed ikkagi töötavad iseendaga päris palju see kuu aega ja , ja , ja tulevad kuu aja pärast nagu tagasi ja toimub järgmine seanss , nii et , et äh, jah , praegust on , ma just tegin ka mingeid logifaile siin ja kokkuvõtteid , vaatasin , et ma olen kokku teinud nagu kakssada neliteist . inimest äh, . nii-öelda ei , mitte inimest , vaata , osad ju käivad mitu kogu, ja, ja, oles, kontakti eh, kokku nii-öelda nagu kontakttunde eh, kahe viimase aasta jooksul , et päris ka päris palju tuli päris palju on see tõesti . mis on võib-olla need küsimused , mida sa tihtipeale inimestele esitad , et mis on need küsimused , mida inimesed siis tahavad kuulda , kui ma võin küsida seda ? jaa , muidu sa võid küsida , sest küsimust võib ikka küsida , tead , kõige parem küsimus coaching us on tead , mis ? küsid , mis veel <laughs> ? küsin siis sinu käest , mis veel peale selle coaching'u <laughs> ? väga hea , näed , sa oled väga hea õpilane <laughs> , kiiresti õpid . loomulikult ma teen ka muid selliseid koolitusi , et , et meeskonnakoolitused , juhtimiskoolid gruppidele ja , ja nii-öelda isiksuse arengukoolitused ka niisugused gruppides , mis tehakse , et meeskondadele ja , ja ütleme , koori ma pole jätnud , nii et ma teen , tegelen oma kooriga ja , ja mul on , ma olen päris rahul oma sellise elukorraldusega , et . aga see on olnud teekond ja see on samm-sammult üles ehitamine selles see... mõttes , sest neid tagasilööke oli mingil hetkel sul järjest suure pauguna kõik korraga laual ? oli . mul oli kuidagi see poliitikast ära tulemine lõpuks tehti mulle ikkagi lihtsaks , sellepärast et , et sealt oli nagu ei andnud rohkem valikut . ei , üks asi teise otsas , et noh , tegelikult ütleme , ma tahtsin äh, , olen andnud märku ja tahtnud ära tulla poliitikast juba siis ju , kui ma hakkasin kandideerima kõik see fiaskosel Eesti Kontserdiga mm , -hmm, millest yeah. täna võib rahulikult rääkida , eks ole , et toona oli see nii suur üllatus , et ma lihtsalt ei kujutanud ette , et niisugust asja üldse saab olla noh , siis mõtlesin , okei okay, , et eks ma seal poliitikas edasi noh , tegelikult kui see küll siukene poisslik üles soojendatud supp , vaata , kui sa lähed nagu tagasi mm , -hmm. et , et see sellest enam head asja ei saa , et see üles soojendatud supp võib ka olla hapuks läinud ja nii edasi , et kui sa oled ükskord tahtnud , vot see on küll õppetunt , tead , et kui sa oled tahtnud kuskilt ära tulla , siis tule ja ära enam tagasi mine , et see oli minu lollus , et ma läksin tagasi ja , ja ma pean ütlema , Et, et täna täitsa rahulikult saan , saan ka öelda , et , et see Viimsi vallavanema kogemus oleks võinud küll olemata olla . et , et seal ka nagu natukene läksin liimile , läksin kaasa või , või usaldasin või ka mõtlesin , et okei okay. ja noh , ütleme , et see ettekujutus endale , et kui sind , sa lähed vallavanemaks , kui sa oled olnud linnapea , kui sa oled olnud , ma ei tea , Rae vallavolikogu esimees , et noh , nagu mingi ettekujutuse enda eeldad . mulle väga meeldis , kuidas rääkis Tõnu Lehtsaar , ka sellistest eeldustest just viimasel coaching'u konverentsil , et noh , et ei ole mõtet eeldada , et kui sa eeldad , siis , siis ilmtingimata kukud , kukud näoliborri . nii et noh , ütleme niimoodi , et , et mulle tehti väga kergeks see otsus , et ära tulla poliitikast ja lõpuks ja ju siis oligi aeg , nii et mis siin ikka ja ma võtan seda kui järjekordset õppetundi , et see ei ole läbikukkumine , sest et ei tasu no, nagu ära taganuta seda , mida enam ei ole , tasub rõõmustada selle üle , mis on olnud . ja noh , meeletult huvitavaid kogemusi , kõik näiteks need Euroopa Liidu üritused , teiste ministritega kohtumised teised maad , palju uus , uus võrgustik tohutult , erinevad vastutusalad , Läänemere Linnade Liit , ühesõnaga need mingid mereteemad , eks ole , mis on olulised meie keskkonnaküsimused , et ähm, mul on väga-väga arenenud nagu lai laienenud silmaring , et äh, Et... seda võiks ju kuidagi mõnes mõttes ära kasutada , et , et sa küll ei taha poliitikasse tagasi minna , aga et kui me vaatame täna , siis palju on sellist nagu rohelist ja teadmatust ja samas inimesed , kes omavad kogemusi ja omavad seda suhtlusringkonda ja kes tegelikult päriselt saaks asju ära teha , need on kuidagi kõrvale pandud , et see on natukene nagu kurb vaadata ja seda on kõikides eluvaldkondades . jaa , see vastab tõele , et ühel hetkel öeldakse , et noh , ära , et hobust lastakse maha või et mooramees on oma töö teinud , et mooramees v jooks välja , et , et poliitikud võiks coaching usse tulla <laughs> . <laughs> poliitiline coaching ? ja , ma arvan , et see või, ei ole ilmtingimata poliitiline , sest poliitikud on kõigepealt peaksid olema inimesed , eks ju , kes , kes teevad ju otsuseid inimeste heaks , et minister on ju , ju tegelikult tõlkes teener . nii et . no teenriks ei saa neid täna, see, täna kohe kindlasti nimetada , et kui nad te, teed teenrid on , siis nad , ei ole seda küll inimeste jaoks , ütleme , et seal on võib-olla teised reeglid ja teised teemad . no vot et... , poliitika teemadele ma nüüd küll praegust libiseda enam ei tahaks , aga , aga küll , aga kui on poliitikud huvitatud , siin valimised on tulekul ja kui tahavad endale paremaid eesmärke püstitada ja kuidas siis, mõte, siis mina olen valmis kutsuma neid oma coaching usse . see on väga äge tegelikult selles mõttes , et , et kui mõelda täpselt nagu ma ju eelnevalt ka ma mainisin , et kõik need kogemused , mis sul on olnud ja sa täna rakendad need oma , oma töös , siis see on ju muidugi erakordselt . jah , ütleme nii , et päris rikkalik tagavara . sa mõtled ja oled öelnud ka praegu ausalt välja , et sulle meeldib vabadus . mis on sinu jaoks vabadus ? nagu sa ütlesid , sa oled elus pidanud nii palju tegema , mida teised ütlevad , nii palju tegema seda , mida teised näpuga näitavad või nii palju tegema , sest see positsioon , kus sa oled , lihtsalt nõuab , sul ei ole muud varianti . tead , mis on vabadus minu jaoks ? vabadus minu jaoks on võimalus välja öelda oma päris veendumused , mõtted vabalt ilma selleta , et sa kardaksid mingeid repressioone . ja ma mõtlen seda natukene sellises laiemas mõttes , et ütleme , ma olen nii-öelda nõukogude ajal koolis käinud , eks ole , kui tihti me pidime tegelikult oma mõtteid hoidma vaos , me ei tohtinud nagu kõike välja öelda . rahuldava käitumisega . jaa , rahuldava kä- , tuli rahuldav <laughs> käitumine . kui äh, palju oli niisugust must be , on ju , ideoloogiat mm -hmm. seal äh, ja , ja mida siis , mida kodus räägiti ja mida koolis räägiti , et eks ju , et tegelikult vot see on vabadus , et , et minu jaoks näiteks üheksakümne esimesel aastal , kui ikkagi ja , ja ütleme , kaheksakümnendate lõpul juba ka see laulev revolutsioon ja see , kui sa tohid laulda seda laulu , mida sa tahad laulda , ja , ja ma olen ju laulupidude ajalugu uurinud ja , ja kui tihti kavadesse pidi pandama , eks ole , nii-öelda nomenklatuuri lugusid mm , -hmm. et , et minu jaoks on vabadus see ja kui ma praegust mõtlen , siis noh , paratamatult , kui sa oled poliitikas ka , siis noh , sa oled meeskonnamängija , vaata , ma ei reeda inimesi , eks ole . ja tihti on see , et , et noh , sul ei ole päris sama veendumust aga sa oled meeskonnamängija , sa , sa ei hakka seal mingisugust takka üles lööma ja , või mingit oma soolot tegema , soolot tegema , et noh , et kui sa tahad soolot teha , siis ole üksikmängija , siis ma ei tea , kandideeri üksinda ja , ja tee , ma ei tea , oma partei ja nii edasi või ole , ole üksiküritaja , et , et noh ma kunagi meile , mul inglise keele õpetaja oli Elleri muusikakoolis üks õpetaja Kollist , kes ütles alati , et vabadus on tunnetatud paratamatus ja noh , ma mäletan seda , et me filosofeerisime sel teemal , mis asi see täpselt siis on , et me kujutasime ette , et , et noh , vabadus on . No on ikkagi ju see , et noh , umbes a la tee mis tahan , on ju . aga noh , vabakasvatus ei ole kasvatamatus ja kõik see , need vabadused , need on ka , eks ole , noh , need midagi tähendavad , sellised filosoofilised mõisted , et et sul on vabadus otsustada , et sa tahad olla , ma ei tea , astud sellesse parteisse , aga siis sa pead arvestama selle paratamatusega , eks ole , et , et on teatud mängureeglid et noh , see ei ole anarhia , vabadus ei ole anarhia , vaid see on ka mingid niisugused ühiskondlikud kokkulepped ja nii edasi . aga , aga praegu ma mõtlen seda , et , et mul on suur vabadus istuda siin podcast'i stuudios ja , ja tegelikult absoluutselt mitte mõelda , kes mida arvab või , või et , et kas seda asja nüüd tohtis öelda või et , et kas midagi nüüd välja ei lobisenud või , tähendab , vastutad iseenda eest , vastutad oma sõnade eest , oled truu oma väärtustele ja oluline on see ainult , et oma lähedastele liiga ei tee . et see on ainult , mida sa ütlesid , on kuldaväärt , sest need ongi meie elualuse väärtused , mida me tegelikult naistena peaksime kodust kaasa võtma ema täna edasi jagama ja hoolitsema selle eest ka , et meie lapselapsed neid samu väärtusi oskaksid edasi anda . täpselt nii . aitäh sulle , Laine , et sa tulid siia saatesse , meil oli teistmoodi , absoluutselt teistmoodi saade , ma arvasin , et see kujuneb kindlasti mitte selliseks , sest ma olen eelnevalt sind intervjueerinud ja see on alati olnud ääretult välja peetud ja sinna iga sõna on välja mõeldud , kuidas see peab välja mõtlema või seda peab ütlema . nagu sa ütlesid ja ma võin öelda , et vabadusel ei ole hinda . just , vabadus on kuldael on kulda võetud . aitäh teile , Külli , kallid külalised , kes olite selle tunnikese meiega . ma loodan , et see tunnikene vabadult, vabalt , vabalt , siiralt , otse , ausalt meie sisemistest tunnetest , mis meile ise siia meie vestluskäigus lauale tuli , inspireerivad teid ka edasi . suvi on vabaduse aeg , suvi on , et vabadust nautida ja mõtted , et elu võiks olla vabam ja oma eluvalikutes võiksime me olema vabamad või midagi sellist , kuhu poole me võiksime pürgida , isegi kui me tahame elus palju saavutada , siis midagi jääda kindlaks oma sisemistele väärtustele on oluline . aitäh sulle veel kord Laine , aitäh teile kuulajad ja saade on ikka alati saadaval Delfi taskukeskkonnas , tasku SoundCloudis ja Spotify's . kohtume teiega juba nädala pärast uutel suvistel teemadel . olge terved <sus> ! <sus> nägemist .